Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен 50 ҫул каялла ӳкернӗ фильма пурте пӗлетпӗр. Иосиф Дмитриев пурнӑҫланӑ сӑнарта вӑл ҫав тери харсӑр революционер, тӑван халӑха нишлӗхрен кӑларас ӗмӗтпе пурӑнакан ҫын. Чӑвашсен паллӑ поэчӗн ҫырӑвӗсене тӗпчесе сӑввисемпе танлаштарса Валентина Поливцева сценаристпа Виталий Баев режиссер ҫӗнӗ фильм ӳкернӗ. Ӑна асӑнса тӗрлӗ хулара урамсене, кинотеатра, юрӑ ушкӑнне ят панӑ. Ҫеҫпӗле пурте ҫӗнӗ чӑваш сӑввине пуҫарса яракан вут-кӑвар чӗреллӗ поэт тесе калаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл чӑваш историйӗнчи калама ҫук трагедиллӗ генийӗ тесе шухӑшлать фильм авторӗ Валентина Поливцева. Хӑй ҫинчен Ҫеҫпӗл Мишши «Эпӗ ӗмӗтпе пурӑнакан ҫын айван сӑвӑҫӗ» тенӗ. Вӑл мӗншӗн вут-кӑвар чӗреллӗ пулни ун сӑввисенче питӗ витӗмлӗ курӑнать. Кӑтӑртатса чӑлтӑртатать. Енчен енне ҫупса чупать. Ҫут уяр мар, ҫут уйра мар. Ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвел хӗлхемлӗ хӗлӗхсем 70 ҫич чӗлӗхрен янӑраҫҫӗ. Ҫеҫпӗл асаплӑхӗпе терчӗ пирки сӑввисенчен, унтан ытларах ҫырӑвӗсемпе дневникӗсенчен тата проза хайлавӗсенчен пӗлме пулать, тет Валентина Поливцева. Шел пулин те ун пирки хальхи халӑх ҫав тери пӗр енлӗ шухӑшлать. Даниил Страхов паллӑ артист сассипе Ҫеҫпӗл кураканпа хӑйӗнпе хӑй калаҫать. Авалхи чӑваш тӗнӗпе пурӑннӑ мӑчавар мӑнукӗ чӑваш халӑх сӑвӑ йӗркине пӑхӑнмасӑр ҫӗнӗ поэзи ӗмӗрне ҫул уҫса пани ҫинчен. Твое навек запомнит имя от Чебоксар до Ковалей, Через Цивильск, Чекме и Ядрин звон песни полетит твоей. Эпӗ Ҫеҫпӗл Мишши ӗмӗтре пурӑнакан айван сӑвӑҫӗ тесе ят панӑ фильма авторӗсем. Унта документлӑ кадрсемпе сахал мар усӑ курнӑ. Чӑваш генийӗн пултарулӑхӗ ҫинчен паллӑ ӳнерҫӗсемпе музыкҫӑсем, историксем калаҫаҫҫӗ. Фильм хатӗрлемешкӗн пичетпе массӑллӑ коммуникацин федераци агентстви хутшӑннӑ. Виталий Баев режиссер каланӑ тӑрӑх кино ӳкересси пӗр япала, тепри вара тата кӑткӑсраххи хывнӑ укҫана вырнаҫтарса расхучӗсем пирки явап тытасси. Маншӑн тепӗр 20 кун ӗҫлесе ҫак явапран хӑтӑлсан лайӑхрах пулӗччӗ. Темле пулсан та ҫак тавлашусенчен эпир ҫӗнтерсе тухрӑмӑр. Фильм пиҫнипе пиҫменни пирки куракансем калӗҫ тет. Фильма вырӑнти телеканалсемпе кӑтартассине шанаҫҫӗ авторсем. Кӗҫех Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫулхи юбилей ҫитет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Ирина Романова, Екатерина Янгалакова.